Mayok de khuika sila hingke nung tabo. Mai le khuijak. Sokari si mai chajak ang le. Haja nok thang nok khata no. Ata. Buru bai tabuk part o phaijak, Donjoy part o. Hingke yang Sabrum thangmani lama, ayang hingke Sabrum thango. Bo hingke Sabrum direct main road ni gana ro Donjoy part thoibo. Kon hani. Tangan kunung rong tang khata. Pai tamo kini kiti. Angul. Bo khe andro saita. Ba. Bisingo ma habya de. O jarani part o phai sokpaijak chwng tabuk. Yango. Bro bai kunui. Tabuk phaijak ang loge tongo bro. Yan hala bro. Chwng tabuk yango phaijak part o. Nongno i part bwswk tor guri phunuknai norokno tabuk nai tongdi hinkhe. Borok kwrwi part o. Dibor jara. Chwng yang Sabrumo, Sabrumo thangwi phaitwi yango hapmani se. Sabrumo samung nangwi thangmani. Hingke phaitwi ro kisa habwi nai hinwi nai. Habwi hablaikha. Tei yang tongma tongma tongnai gwnai. Waispan phano phaijaya jaga. Yango borok tong. Borok kwrwini bagwi sa phaijaya ta. O abo tam khlai tong sido. Tang tango. Tang tango. Hotel naithotok khainai ta. Yango hingke samung tanglai tongo. Yani mohai khum ya diba? Kolok kolok khai kete naithotok. O bahai khum, bahai khum. Ani bor bar jang nongni. Bahai khum de. Sotro bang hine. Ba, bru bo kong hi bahai khum rok kai phun handi bo. Chwla kwtwi asi bo khum rok kai hino khde. Bosong ar je bono manai le. Pura kwbal chwng sanai hai se. Ekdom kwsrang. Strawberry bo thainai naijak no. Nukna ta, tei tam, tei tam tongni nogo sadi. Golap rok kaijak ta. Nukha golap rok kaijak. Chwla kwtwi asi bo buri rok hai bwswk khum rok no hamjak naidi. Are kaina nango baya rok norok bo kaidi. Khum nok mwsang re tono ke khum rok kaina nango ta. Bono je buri manai le khub kwbal kaham hinwi wansok chiri. Ei kaisa reels khaina. Ei jaga de. Batai reels khainai phunai de. Naithok kha bo hai khe reels khainai. Chwng ino no guri tongnai, sari go nogo thangsinai. Nwng aro aswk nangya guri nai gana. Tak nogo thangwi le tei tamo khainani. Iro no guri tongsinai, tak nogo thangwi le tamo khlainani. Nogo thangwi bo kunu kam kwrwi. Tabuk iro hani guri achugwi kok rok sai tongnai, bru bai kwnwi khlai. Tapore sari ongkhe nogo thang paisinai. Hwnkhe yang rok hai. O ayang rok olo pore aste khe guri lai anw. Oro kisa sarapsa achugwi naganai. Bo lengjak khe achugwi tongkha. Nani bo bai khe reels khai tongo. Bo aro naithotok lomwi tong ta. Naithotok lomwi tongo. Bro, hingke nwng tak i part o phainai, mane buma hai khe bwkha tongthoka. Ani feel to kaham kheno tonglaikha chwng. Ang Insta rok reel khlaikha, er pore selfie nakha, gurikha, bahai ekdum enjoy wngjak, tongthokha tini ekdum. Norok bo phainai phaidi. Hai beyasong, norok bo phainai phaidi. Omo o park wngkha Donjoy Park, yang Julaibari lainai Sabrum kwlaio. Julaibari park o norok bo phainai phai phaidi. Tata. Bro hwnkhe tini onek part o phainai, aswk kutung phaiya ni pore phaimani bagwi onek aswk khusi bo. Tamoni hwnkhe bo selfie rok khaikha tei reels video rok khaikha, aboni bagwi bo onek khusi naidi yang. Kisa mwnwi di he, mwnwi di. Hwnkhe sukno chwng tak teksa tongwi nai, thang pailai sinai. Iro borok rok kwrwi hai masa mangnwi se guri naio. Yang rogo nokno jeswk manjak phunukano hwnkhe video. Sak nai tongdi. Video no nok jodi naithok jai tongkha hwnkhe tai share, subscribe khaina ta pokdi. Tini bagwi usung no wngsinai, hingke chwng tabuk nogo se thangani phirok kha hi. Tak chwng je bo nogo thangte thangte hingke abo se sal thanai pura. Sanja se wngano, chwng nogo thangte thangte. 4ta 5ta rok to bajinai. Hingke chwng tabuk wngkha thangwi tongo. Nok lama thangani bagwi ohorkha. Tabuk se hi borok hai phai koi ekjon. Agini hai borok wngliya phu tak e jaga. Age bai phai thango, phai thango ma wng ta. Ta hwnkhe le borok kwrwini bagwi ko hai thangwi tongo tabuk. Bru bai kwnwi tabuk chwng thanglai tongo. To tongthokha sakare tini phaiwi. Tongthokha. Je guri mani guri kha, erpore tai selfie rok nalai kha ekdom. Mayok de khuikha sila hingke nwng tabuk. Mai leo khaijak. Thungani se mai chajak ang la. Hai ja nogo thanga nong khata no. Ata. Mai bo khuikha besi khe no hai thungai o je, puri sabji tibin je kisa khalai mansi hingke. Kunui no. Kunui chung eke phai twi nai puri sabji chai phaio. Tai tok twi jono twisa chai phaio. Hingke tabuk nogo thangwi nai. Nogo thangna nai o. Baya song norok bo naitong de, boni video no. Jo support khlai di bono, like khlai di, comment khlai di. Tai nini friend rok no bo naina bangwi nai sujuk khlai di, share khlai di. Hingke chwngno hi chwng tabuk ayang guri bai phaikha hingke tak chwng nogo thalai sinai, hingke tini ni bagwi chwngno sinai. Narkha lama thangma to phunukma glak, tamoni hingke ani bike chalok twi twi chakjaknai abo kwrwi, haini bagwi nai, hingke tini bagwi chwngno.